Eskola Sekundária Jerál Dom Tomás Likidoi enfrenta problema sala de aula no falta manorin ba matéria espesífika. Dirijente Eskola Sekundária Jerál Dom Tomás Likidoi hateten, problema ne'ebé mak eskola ne'e hasoru la'ós de'it kona-ba sala de aula, maibé mobiliária iha eskola ne'e mós la sufisiente. Aleinde ne'e, diretór eskola mós husu ba Ministériu Edukasaun atu koloka profesór bolsa kandidatura balun ba eskola ne'e, tanba eskola ne'e profesór iha de'it na'in 14, no inan-aman sira mós selu profesór parsiál balun hodi hanorin estudante sira. Ami iha ne'e difikuldade ne'ebé mak ami hasoru mak hanesan sala de aula. Ho ida-ne'e sala de aula ne'e ne'e tolu de'it, ami fahe ba parte rua, mak hanesan sosiais eskola dadeer no naturais eskola lokraik. Iha ne'e eskola enfrenta mak hanesan menus de profesór, mak hanesan kímika, biolojia no matemátika. Iha ne'e husi eskola foti hanesan menus iha matéria tolu ne'ebé mak ohin ami hatete. Ho ida-ne'e ami fó ba profesór sira, profesór ida hodi matéria rua, ida hodi matéria rua, para hodi kompleta hela. Husi inan-aman sira kontribui mai, ami bolu ami-nia alin no oan sira ne'ebé mak remata tiha, sira mai apoiu para hodi hanorin ami-nia oan sira. Husi eskola hakarak rekomenda ba Ministériu Edukasaun, ba oin, ezemplu hanesan atu bolsa kandidatu ba BK sira, karik bele aloka hela profesór kímika ho fízika, biolojia bele mai eskola fatin ami nian. Iha ne'e menus ba kadeira, meza ba estudante sira. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o sira-nia estudu iha eskola ne'e hamutuk 400 resin. Foin lalais ne'e Ministériu Edukasaun koloka ona profesór bolsa kandidatura ba ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál, maibé Eskola Sekundáriu Jerál Dom Tomás Likidoi la hetan. Ekipa kobertura, GMN.